pertama tentang mengupload foto. Upload foto, selama foto nyan hana menimbulkan fitnah, hukum jih boleh-boleh saja. Misal lagèe contoh, upload foto nyang deuh belakang. Keunan ureueng inong ladôm upload foto deuh likot tok. Tapi likot nyan, ata jih aurat nyoe adakala menampakkan warna aurat atau menampakkan bentuk aurat. Nyang menampakkan warna aurat lagèe pakaian transparan atau hana geutôb, nyang menampakkan warna. Nyang menampakkan bentuk lagèe ureueng pakèk pakaian pas, pakèk pakaian sempit atau pas, nyan aurat membungkus, kon menutup aurat. Jadi menampakkan bentuk aurat. Menampakkan bentuk aurat menimbulkan fitnah. Menimbulkan fitnah walaupun hana pasti fitnah, madhinnah fitnah, potensi menimbulkan fitnah juga geularang dalam agama. Jadi foto nyang geu-upload nyan peue foto? Kadang foto itam, warna itam putéh. Foto bak ijazah upload. Mak nyang menimbulkan fitnah nyoe foto bak ijazah. Ha, adapun foto nyang geu-upload nyan foto nyang deuh meuseu rueng tok, atau deuh iku jilbab tok, ataupun deuh iku bajèe gamis tok. Hana deuh wajah dan adak na deuh wajah biasa kon wajah nyang bisa membuat ureueng laén terpesona ataupun terpancing gairah ureueng laén untuk menikmati foto nyang na bak media sosial nyan. Nyan lôn rasa hana geularang lam agama. Karena gamba nyan barô hareuem meunyoe menimbulkan fitnah. Karena memandang gamba hana sama lagèe memandang in asli. Memang na sebahagian ulama nyang peugah nyan peue kheun dosa jariah. Hanya ada benarnya juga dalam rangka untuk saddud dzari'ah kheun, untuk menutup peluang bèk sampai menimbulkan fitnah. Tapi ya hukum jih dalam fikih diperselisihkan. Kan lam fikih meunyoe nyang na geuseubut idéh takalon ureueng inong bak pantulan cahaya, nyan hana sama ngon kalon langsung. Nah, tapi bèk kalon u likot, nah, meusti inoe bak binténg nyoe bak peue na kaca. Iron di saat neuneuk takbiratul ihram, deuh ureueng inong teungoh geutamong dari idéh bak kaca. Neukalon di bak kaca nyan, nyan hukum jih hana hareuem. Tapi beubeutôi bak kaca tok, itanyoe ka meunan lheueh kalon bak kaca. Ha, paleng likot lom ha, nyan ka laén. Meunyoe kalon bak kaca tok, kalon ureueng inong bak kaca, kalon ureueng inong bayang lam ie. Kon ureueng inong lam ie bèk salah lom. Ureueng inong bayang lam ie, seuna ie lam krueng gleh that, jeureunéh that ie. Deuh bayangan ureueng inong lam ie, ureueng inong geudong pat teututu. Nyan takalon bayangan lam ie, hana hareuem, karena hana kira kalon in ureueng inong. Nyang hareuem kalon in ureueng inong, kon kalon bayang. Tapi beubeutôi-beutôi kalon bayang lam ie tok, bèk kalon-kalon teututu. Nyang ka takalon teututu ka laén nan. Dikembali ke persoalan agama. Sebahagian ulama menganggap bahwa gambar yang ada di media sosial tersebut sama seperti melihat bayang. Melihat bayang yang ada di air ataupun di cermin hukumnya tidak sama seperti melihat asli. Jadi teukeudi na nyang peugah hareuem mengupload foto, nyan jawaban jih bila dengan foto tersebut menimbulkan potensi fitnah. Contoh jih misalnya lagèe sidroe ureueng inong nyang memiliki paras yang cantik, yang bisa mengundang mata ureueng untuk melihat foto gobnyan dan merasa cenderung hati ureueng nyang kalon foto gobnyan. Nyan ka menimbulkan fitnah. Ha, jadi, hanjeuet tapeugah secara umum. Jadi, hukum upload foto di media sosial kon secara umum. Peu kheueh na menimbulkan fitnah atau hana. Selama hana menimbulkan fitnah, foto nyang hanya foto-foto bayangan mantong, nyan hana peue-peue lôn rasa. Ka ureueng inong leubeh gèt bèk geuboh foto-foto nyang nampak jelas bak media. Boh foto-foto watèe masa SD jameun mantong, foto itam putéh, hana. Foto ata keulayi bak ata ijazah, hana. Cok foto ijazah nyan mantong upload, nyan hana peue-peue.